Mzimayi uyu mukumuonayu anaphedwa momvesa chisoni pogogodedwa ndi hamala mmutu, zonsezi kamba kuti ankafuna kumupulumutsa mnzake ocheza naye chabe. Mzimayi ameneyu ndi ndani? Nanga ndi ndani yemwe anakhoma hamala imeneyi? Munthu amene anaphayo moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Help me! Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife pa peji pano tidziwitse anthu mukugulisazo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Lisa Velasquez ndiye dzina lake, wa zaka 25 zakubadwa, wa ku New York ku dziko la America. Lisa asanafike pophedwa chonchi iyeyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja mwana aliyense abadwira nkumakula. Makolo ake anamwalira iyeyu ali wachichepere ndipo anakula ndi anti ake. Nkhani yonse inayamba pa 21 August 2018. Pa tsikuli kunacha zabwinobwino monga muja momwe kumachera masiku onse, ndipo kuti Lisa anafika kwawo koma akuoneka otopa, ndipo anti ake anamuwuza kuti azikapuma kaye poti iwo anali akukonza chakudya. Ndipo anamuwuza Lisa kuti akamaliza kuphikako amuyitana kuti azadye. Kenako Lisa anapita ku chipinda kwake komwe pakanthawi pang'ono foni yake inayitana. Ndipo munthu amayimbayu anali ooneka kuti okhuzidwa, ndipo anati akufuna thandizo la Lisa. Lisa sanachedwe koma kunyamuka ulendo kupita komwe kunali munthuyo. Anti ake atamufunsa kuti akupita kuti, anangoyankha kuti akufuna kukamuthandiza munthu wina amene amafunikira thandizo. Anti akewo asanafunse mafunso ena, Lisa ananyamuka nkuyamba kuthamanga nkumapita. Antiwo amangomuyang'ana mwana wawoyo akuzimirira mu mdima uko akuthamangira kosaziwika. Anti ake anali okhumudwa kwambiri chifukwa mtima wawo unali ukugunda pa nthawiyo. Cha mtundu wanji munthu usiku kuyamba kuthamangira ku chinthu komwe iwo sakukudziwa. Kenako anti ake anadikirira usiku onse koma Lisa sanabwerere, ndipo iwo amaganiza kuti nkutheka wagona kwa nzake ankapita pofuna kumulimbisa mtima nzakeyo, ndipo nkutheka wanyamukira konkonso nkumapita ku ntchito. Anayamba kuyesa kumuyimbira foni koma nambala yake simapezeka, ndipo nkhawa zinayamba kukuta mtima wawo pomwe mdima unagwanso kachikena koma Lisa asanafikeponso pa khomopo. Anti akewa maso awo anali ku khomo kudikirira Lisa koma kunali Lisa osabwerera. Nkhawa zinakula, ndipo kutachanso kummawa kwina kotsatira anayimba emergency call. Ndipo apolisi atafika anawalongosolera mmene Lisa ananyamukira pa khomopo, ndipo mpaka pa nthawiyo nkuti asanabwerere. Apolisi anayamba kusaka ndipo samamupezabe Lisa. Amayesa kuwafunsa anzake omwe amacheza nawo ndipo ena kuwayendera m'manyumba mwawo koma osapezeka. Izi zinayamba kupereka mantha oopsa kwa abale ake a Lisa, ndipo iwo anasaka anthu apadera kuti ayambe kafukufuku nawo omusaka Lisa, ndipo iwo sanapezenso kena kalikonse. Koma tsiku lina anthu ena amene amakhonza munsika anayimba emergency call. Apolisi atafika anthuwo anafotokoza kuti apeza zinthu zodabwisa mu majumbo a black akuluakulu, ndipo anthuwa anafotokoza kuti iwowa amazanyamula zinyalala pomwe anapeza majumbo achilendo omwe anali ndi sikelo yodabwisa, ndipo amatulusa fungo losakhala bwino. Apolisi atatsekulamo anapeza thupi la munthu koma nkhope yake simadziwika, komanso ziwalo zake zinanso zinali zosakwanira. Izizi zinasiya apolisi ndi mafunso ambiri, koma madzulo ake munthu wina anayimbanso foni ku polisi kuti wapeza plastiki yayikulu yomwe ili m'mbali mwa mtsinje, ndipo apolisi atapita anapezanso kuti munali ziwalo za munthu, ndipo anatenga kumapita nazo ku labu, ndipo izi zinali zovuta kuti anthu amuzindikire munthu ophedwayo. Zinatengera ukadaulo kwa anthu ojambula amene anajambula chithunzi ndi kuyika pa chionesero kuti amene atamuzindikire munthuyo anene. Ndipo mwa anthu omwe anayimba foni mmodzi wawo anatchula kuti chithunzicho chikufanana ndi munthu amene anasowa dzina lake Lisa. Ndipo apa apolisi anatenga chala cha ziduswazo ndi kuyeza fingerprint, ndipo anapeza kuti analidi Lisa. Apolisi ena anapita kukawaziwisa achibale, ndipo achibalewo anali okhumudwa kwambiri mbali ina
apolisi ena anali akufufuza makho omwe Lisa anapanga pa tsiku losowalo, ndipo anapeza kho ina yomwe inapangidwa ali ku nyumba ina, ndipo nyumbayo inapezeka kuti ndi ya Duncan Quiller wa zaka 31. ndipo mwa apolisi ena anakumbukira kuti Duncan anali ni mulandunso kale ku polisi ochitira munthu nkhanza. Apolisi atafunsidwa za amene anapanga chiwembuchi ndi akubanja kwa Lisa, iwo anafotokoza za munthu amene anakayikiridwa dzina lake Duncan Quiller, ndipo anti akewa anamukumbukira munthuyo pamodzi ndi mzimayi otchedwa Ciara, omwe pa nthawi yomwe Lisa anali moyo amawatchulatchula anthuwa. Apa apolisi anapita ku nyumba kwa Duncan komwe amakhala ndi mkazi wake Ciara. Anthuwa anali ndi mwana wa zaka 5, ndipo apolisi atafika kumaloku anapeza kuti nyumba kwawoko makamaka kubafa kumatuluka fungo losakhala bwino, komanso khoma lonse linali loti lapakidwa penti watsopano posachedwapa, ndipo awiriwa anatengedwa ndi kupita kukafunsidwa mafunso, ndipo chodabwisa chinali choti palibe amene amanena chilungamo za nkhaniyi. Onse amati sakuziwa kanthu. Aliyense amanena kuti ine mmene ndimabwera ku nyumbako ndinapeza kale thupi la munthu wakufayo, koma atafusisisa powapanikiza zedi ndi pamene Ciara anaulula kuti pa tsikulo iyeyu anachitiridwa nkhanza ndi bwenzi lakelo, ndipo anayimba emergency call. Ndipo atabwera apolisi anamutenga mamuna wakeyo, koma mwakanthawi kochepa anabwerera mamunayo kuchokera ku polisi, ndipo apolisi analonjeza kuzayankhulana ndi mamunayo kucha kwa tsiku linalo. Izi zinamupasa mantha mkaziyo, ndipo anamuimbira Lisa kuti azamuthandize nkhaniyi. Lisa atafika kumaloko sanakwanise kumvana ndi mamuna wa Ciara, ndi pamene mamunayo anatenga hamala ndi kumumenya kumugogoda nayo mmutu ndi kufera pompo. Awiriwa zitachitika izi anali ndi mantha, ndipo kenako anagwirizana zongomudula ndi kumuyika m'maplastiki ndi kukamutaya, ndipo mkaziyu anapitiliza kunena kuti asanakamutaye nzakeyo anakhala kaye ndi bwenzi lakeyo ndi kudya mgonero kenako ndi kukamutaya bwino. Pamapeto pake onse anatsekeredwa, ndipo pakutha kwa zaka Ciara anayikira umboni za kuphedwa kwa Lisa, ndipo Duncan Quiller anapatsidwa chigamulo cha life sentence. Osayiwala kupanga share nkhani ya Lisa.